Arestado ang sarong personahe kan Police Intelligence Unit kan Albay Police Provincial Office matapos na mapabaretang nagpaputukan sa iyang service firearm alauna nin hapon kan Disyembre 30. Sa impormasyon, nasa impluwensya subot nin ala kan sospek kan magpasiring sa residensya kan sa iyang pinsan na ikinasal kan parehong aldaw. Bit-bit ang sarong galil rifle as si 9mm pistol, basang subot ining pinagpapaputok ang sospek na ikinaalarma kan mga presente sa nasabing selebrasyon. Binisto ang sospek na si Police Staff Sergeant Alden Rigorgo as residente kan Barangay Banyadero, Daraga, Albay na tulos man na inaresto kan Daraga Municipal Police Station huli sa sumbong kan duwang opisyal sa nasambit na barangay. Na-recover sa lugar kan pinangyarihan ang mga basyonin bala. Sigun sa tagapagtaram kan PNP Bicol, daipasinda makapagtaon ng kompletong detalye urug pang nagpapadagos pa ng investigasyon. Alagad pagduduon kan PNP, ininda pigtotolerar ang siring na aktwasyon. Matagal na yun na reminders sagabo sa PNP. From the very start na maglawag sila sa PNP, aram ninda na bawal ang mag-discharge ng firearms pagbako talaga authorized yung operation. Gagamitin lang yan pag merong operation and nasa binggit ng kamatayan ang kanilang buhay or sa operation. Sa presente, nasa kustodiya na kanotoridad ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laorny Miranda.